Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. I bas wari enda jumpa kita mulihi channel YouTube Klasis Medan Deli Tua. Guna kita banci ersikap radu ras i bas sermon khotbah Minggu tanggal 3 Juli tahun 2022. Rikutken agenda GBKP tahun enda, minggu enda e mekap Minggu Kerja Rani. Mari dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sope kita ngoge kata Dibata, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si mulia, si erkeleng ate ras erkuah ate man kami. Paksa enda enggo sikap kami, Tuhan, guna ngaloken kataNdu, ras erlajar pe kerna kataNdu. Guna enda kari banci peseh kami i bas khotbah Minggu, tanggal 3 Juli 2022. Sampati dage kami, Bapa, perlengkapi kami. Alu pimpinen Kesah Si Badia, reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Sebab Yesus Kristus reh kami erpengendes. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta, ogen lebe ibuat i bas Titus 3 ayat 12 seh 14. Mari dage senina ras turang si perdiateken Pustaka Si Badianta, janah iogeken enda man banta kerina. Kenca kusuruh Artemas ntah Tikikus ndahi kam, usahakenndu kal ndahi aku ku Nikopolis, sebab enggo kutetapken ringan i jah asa musim bergeh. Usahakenndulah nampati Senas si meteh undang-undang, ras Apolos i bas ia menaken perdalanenna, janah usahaken maka kerina keperlunna icukupi. Teman-temanta arus erlajar make kesempaten si lit guna ndahiken dahin si mehuli, gelah icukupina kai si perluna kal, ola min ia sia-sia nggeluh. Bage pe bahan khotbahta ibuat i bas Kitap Habakuk 3 ayat 17 seh 19. Kata enda seh man banta, "Amin pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, amin pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih paguh ibahanNa perdalanku, e maka la celus nahengku, aminna erdalan pe aku i deleng-deleng si meganjang." Si jenda bahan renungenta i bas Minggu 3 Juli 2022 enda. Kekelengen ni Tuhan, manjar-anjar banci siperdiateken bahwa konteks kitab Habakuk i bas ogenta ndai latar belakangna e me kejadin peristiwa enda sekitar abad pepituken ope Kristus sebelum Masehi. Janah singet paksa si e ari uga kehidupen bangsa Israel i tengah dendenen kalak Babel. Situasi kehidupen sosial masyarakat sangat terpuruk. I ja mbue kal i je ketidakadilen, baik oleh pemerintah i tengah-tengah kehidupen negara, bage ka pe si inget i bas dahin-dahin kalak si erdahin i tengah rumah pertoton. Tangtangna si mbue kal si tuhuna protes i bas Nabi Habakuk nari. I ja igejapkenna seolah-olah irasakenna maka engkai maka Dibata mpediat kalak si jahat e rate-ate i bas kejahatenna, nakiti kalak si bujur. Semaka bage kata ndai lit piga-piga protes adi sibaca secara utuh kitab Habakuk, i je mbue jungut-jungut Habakuk, protes ia nandangi engkai maka Dibata la bertindak nandangi kalak si jahat e sendiri. Tapi i bas kinatana seterusna, iangka Habakuk kal nge maksud Tuhan. Engkai maka kerina enda banci jadi? Pemerintahen si sedemikian rupa lit i bas kondisi si sangat-sangat tidak memperhatiken kepentingen ras kebutuhen jelma nterem, bage ka pe dungna singet maka ipadanken Dibata maka bangsa Israel e akan ijajah oleh kalak Babel. Si enda kerina banci imaknai oleh Nabi Habakuk bahwa arah kerina kiniseran si inanami kalak si bujur e, e e me kesempaten man kalak si bujur, encidahken uga belinna kuasa Dibata si enggo ngkelengi kalak bujur. Maka amin gia situasi la bagi nisura, tapi kalak bujur tetap ndalanken sura-sura Dibata. Sebab lit rencana Tuhan si terulin man anak-anakNa si tetap setia man baNa. Janah i je ka me teridah kal teologi Nabi Habakuk enda bahwa Dibata tetap nge i bas kerina kuasaNa ndalanken kai si irencanakenNa i bas seluruh kehidupan enda. Bukan menurut apa yang dimaui oleh manusia itu sendiri, tetapi Dibata nge si berotoritas. Enda iidah i bas latar belakang lebe. E maka bengket kita ku bas teksta si menjadi perikop khotbahta. I je me teridah dungna uga pengakun i bas Nabi Habakuk bahwa ingetna, walau pe i bas paksa si inanamina genduari e mbue peristiwa kiniseran, tetapi sepanjang perjalanan kehidupan, terkhusus pe kegeluhen bangsa Israel, umat pilihen, Dibata kepeken la ngadi-ngadi tetap engkelengi bangsa enda. Maka i bas ayat 17 memang sungguh teridah kal i je pemaparen, perenungen, refleksi si isaksiken oleh Habakuk bahwa paksa kegeluhen si bage kal sulitna, ya, hal-hal si menjadi pekerjaan-pekerjaan masyarakat, ya, bangsa Israel i bas memenuhi kebutuhan hidupna kerina mengalami kegagalan. Atau mungkin sibanlah istilah si biasa si begi kita e mekap panen gagal. Ya, gagal panen. Ya, kerina si isuan la menghasilken. Contoh i jenda ituriken kerna litna batang ara, tapi la erbuah, la erbunga pe. Ya, lit ka batang anggur, la lit buahna, lit batang saitun, la lit asilna, janah asuh-asuhen pe kerina. Biri-biri mate, lembu pe enggo keri i bas karangna. Sada situasi si begitu sulit i tengah-tengah kehidupen paksa si e. Janah si enda kerina encidahken bahwa benar memang ada keadaan yang begitu sulit. Ada keadaan yang sungguh-sungguh memang sangat memprihatinkan i tengah-tengah kehidupen masyarakat paksa si e. I bas ayat 18, lit i je pengakun si sangat-sangat mbelin i bas Nabi Habakuk, i bas refleksi seluruh rangkaian pemeliharaan Tuhan nandangi bangsa enda sendiri. Kai i je ikatakenna? Bahwa ia mampu menyikapi seluruh kinata yang begitu amat sulit itu. Kerina peristiwa si sangat-sangat mengecewaken i bas kehidupen si secara kasat mata memang ialami. Tapi kai nina? Tetap ia ermeriah ukur i bas Tuhan. Iakap kami landasan teologia enda akan sangat mempengaruhi seluruhna sikap hidup ise saja pe kita. I tengah-tengah erbage-bage peristiwa-peristiwa si alami kita. E maka kai ungkapen ndai i bas kesempaten enda, adi i bas bahasa Indonesia mungkin lebih agak jelas ia, kai nina, bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah. Mungkin adi sejenak kita memikirkenca, masa di tengah kesulitan, lit surak-surak ermeriah ukur. Masa i tengah gagal panen, lit pesta mengungkapken kesukacitaan kepada Tuhan. Mungkin adi siukur-ukuri, enggo nge mehado si anu ndai ateta. Tapi kinatanya ternyata di dalam Tuhan, i bas rangkaian sejarah pengalaman si banci itulihken Nabi Habakuk sebelum masa kehidupenna sendiri, bahwa memang Dibata senantiasa memelihara umatna. E maka i bas ayat 19 jelas kal iterangkenna si e, Tuhan kap si mereken gegeh man kalak si ernalem man baNa. Ntah pe sangana lit i bas kecedan, kekecewaan, kesusahen, Habakuk ngakukenca maka labo erkiteken pikiran positifta saja, ntah pe keyakinen, tapi memang Allah itu senantiasa bekerja, ras e erbahanca setiap anak-anak Tuhan ermeriah ukur i bas Tuhan. Palas pengakun enda me niakap membedaken kita nggeluh selaku anak-anak Dibata i bas kerina aras kehidupenta. bahwa seluruhna hidup kita erkiteken Tuhan, i bas Tuhan, ras guna Tuhan. E ncidahken i bas pengakun Habakuk bage pe yakin kita ndai i bas kegeluhenta, mampu kita menyikapi kehidupan enda alu dem kegairahan, semangat, la kita talu i bas penderitaan e sendiri erkiteken si gejap kal pemeliharan Tuhan. E maka ntisik ku bas pengkenaina iakap kami, i tengah gerejata GBKP memasuki agenda Minggu Kerja Rani. Iakap kami pe mbabai kita memaknai bahwa memang sungguh i tengah-tengah pasca masa pandemi COVID-19, la terpungkiri kita, mbue kal kekecewaanta, mbue kegagalan, ntah sape rencana-rencana dahin si idalanken langa rasil. I je pe tetap anak-anak Tuhan ermeriah ukur i bas Tuhan. Ngejapken maka Tuhan la pernah nadingken anak-anakNa memelihara, bahkan adi banci siidah, adi lit usur si begi i bas cakap-cakap i kesain misal nari, adi tupung i bas kesuksesenta nge kita ngataken bujur, itu hal biasa. Tetapi ketika dalam hal-hal peristiwa mengecewakan, kegagalan, kiniseran, si niarapken la bage seh, i jem kita tetap mampu bersyukur dan bersorak-sorak memuji Tuhan. Iakap kami, e me si tuhuna kehidupen kekristenenta. E maka alu e yakin kami, i tengah-tengah masa mungkin mbue kesulitan-kesulitan ndai, atau pasca sesudah masa pandemi enda, GBKP i bas Minggu Kerja Rani la ngkurangi ukurta kerinana, lako tetap memberikan yang terbaik bagi kemuliaan Tuhan. Sebab adi banci siinget-inget, mungkin piga tahun enda masa paceklik, tapi jauh sebelumnya, mungkin begitu banyak keberhasilan dan kesuksesan si enggo ibereken Tuhan man banta. E maka masa paceklik enda banci siinget bahwa pertolongan Tuhan pe tetap. Uga kita ndube i bas masa-masa si lalu itemanina, bage kam pe i bas masa paceklik enda. Keleng atena tetap, anak-anak Tuhan tetap mampu hidup dan memberikan arti ku tengah-tengah kegeluhen enda sendiri. E maka ning kami mari, i bas Minggu Kerja Rani enda pe tetap ermeriah ukur kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Pujin kemuliaan yang man Tuhan. Janah kerina e adalah kesaksianta bahwa bukan situasi yang mengatur kehidupan anak-anak Tuhan, tapi Tuhan yang tetap akan menguasai kehidupan anak-anak-Nya, menjaga dan memelihara. Terpuji gelar Tuhan, enda me si banci isehken kami i tengah-tengah sermon khotbah Minggu tanggal 3 Juli 2022. Tuhan masu-masu kerina persikapen, kemahen Tuhan i ja pe kita ringan, janah tek kami anak-anak Tuhan, terkhusus jemaat GBKP, semakin mengerti kai ertina ersembah ngataken bujur man Tuhan i bas masa-masa sulit sekali pe. Bujur, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si mulia, i bas kuasa pimpinen keleng ateNdu, kataNdu si enggo ialoken kami ngingetken kami mulihi. Pemeliharan Tuhan tetap nge nandangi kegeluhen kami, bahkan i bas masa-masa sulit pe la kami pernah itadingkenNdu. E maka bicara kerina pe kai si idahiken kami, paksana lit kegagalen, lit kelaberhasilen, tapi si e kerina tetap igejap kami, la pernah kami itadingken Kam. Bujur Bapa, iberekenNdu kerina kai si niperluken kami, idalani kami me wari-wari kami, janah kami mampu pe tetap memuji ras memuliaken Kam i bas gedang-gedang kehidupan kami. Enda me dage pertoton kami, Tuhan masu-masu gereja Tuhan, Tuhan masu-masu kerina anak-anak Tuhan, subuk si lit i bas keberhasilen atau sangana i bas sada peristiwa mengalami kekecewaan ras kegagalen. Tuhan tetap menjaga dan memelihara. Termulia Kam Dibata Bapa isembah, sebab Yesus Kristus reh kami erpengendes. Amin. Bujur ras mejuah-juah, bagenda me sermon khotbah Minggu 3 Juli 2022. Tuhan masu-masu i bas kekurangen si lit, Tuhan memperlengkapi. Shalom.